Mae Arolygiaeth Gofal Iechyd Cymru yn chwarae ran allweddol mewn gwella ansawdd a diogelwch gofal iechyd ledled Cymru. Mae Ein Strategaeth newydd ar gyfer 2026 i 2030 yn gosod cyfeiriad clir ac uchelgeisiol ar gyfer y blynyddoedd i ddod, gan roi pobl wrth wraidd popeth a wnawn. Mae Ein Strategaeth yn adeiladu ar yr hyn rydym ni wedi ddysgu, a'r hyn rydym ni wedi glywed, wedi llunio gan gleifion, gyfalwyr, gweithwyr gofal iechyd proffesiynol a phartneriaid o bob cwr o Gymru. Mae'n pwrpas Ein Gweledigaeth yn glir. Ein pwrpas, rydym yn gwirio diogelwch ac ansawdd gofal iechyd ledled Cymru. Ein Gweledigaeth, dyfodol lle mae gofal iechyd yn ddiogel, yn effeithiol ac o ansawdd uchel i bawb. I gyflawni hyn, mae'r strategaeth yn nodi 4 blaenoriaeth strategol. Roi pobl yn gyntaf. Byddwn nhw'n canolbwyntio ar y risgiau mwyaf sy'n wynebu pobl a chymunedau wrth iddynt gael mynediad at wasanaethau gofal iechyd nawr ac yn y dyfodol. Dysgu a gweithio gyda'n gilydd. Byddwn yn cydweithio a phartneriaid i rannu dysgu a gyrru gwelliannau parhaol. Buddsoddi yn ein pobl. Byddwn yn sicrhau bod ein pobl yn teimlo eu bod yn cael eu cefnogi, eu gwerthfawrogi a'i grymeso. Cymryd camau sy'n bwysig. Byddwn yn cymryd camau i wella ansawdd a diogelwch gofal iechyd ar gyfer dyfodol Cymru. Bydd ein strategaeth yn cael ei chefnogi gan gamau gweithredu clir, offer ymarferol ac ymgysylltiad parhaus i gyflawni canlyniadau ystyrlon i bobl a gwasanaethau gofal iechyd ledled Cymru. Drwy ein strategaeth, byddwn yn defnyddio ein llais annibynnol i ddylanwadu ar newid a dwyn gwasanaethau i gyfrif, fel bod safonau diogelwch ac ansawdd yn cael eu gwella. Darllenwch strategaeth AGIC 2026 i 2030 yn agic.org.uk.